Dari grup GJJ Gabungan Jawara Cengkareng yang beralamat di daerah Pedongkelan, Jalan Rawa, Kedaung Kober, RT 04 RW 014 Cengkareng Timur. Lenong GJJ dipimpin oleh Bapak Muhammad Aron dan pembina oleh Bapak RT Nasarudin sekaligus koordinator, dan lenong ini disutradarai langsung oleh Bang Jimmy Jandro dan kawan-kawan. Ya, cerita ini tentang lurah, calon lurah di wilayah Majalengka atau terjadinya huru hara di wilayah Majalengka. Lenong GJJ adalah pelestari budaya yang ada di wilayah Jakarta Barat. Apabila ada kekurangan dalam bermain ataupun kesamaan, mohon dimaafkan karena kami masih tahap belajar. Ya, selamat menyaksikan dari awal hingga akhir. Lenong GJJ yang berjudul Huru Hara di Majalengka. Wah! Rojali sebutannya. Hah? Daerah Majalengka tempat tinggalnya. Rojali hidup sebagai preman pasar. Makan di pasar, tidur di pasar. Rojali manusia. Hah, hah, hah. Ya, Rojali bekerja tidak sendiri, melainkan bersama kawannya. Hah? Hidup sebagai preman bukan setahun 2 tahun, melainkan belasan tahun. Baik ini hari sebelum panggil kawannya lebih baik gedor bumi lan para kepelangkir mendapat bagaimana. Ya, rumput nggak kurang suatu apa. Ini hari saya pakai punya kawan. Unare, Kale. Ini minggu kemana? Hah? Eh, oh begitu. Tenang, Menawi. Hah? Eh, lu di belakang ngapain? Oh, si Berumbun. Ayam gua. Ayam apa? Eh, begini. Lu kan tahu, saat ini kepala gua lagi puyeng. Iya, pusing pokoknya. Gua pengen ngerokok. Gua kagak punya duit. Ini kira-kira lu ada? Saya. Hah? Ada saya. Ya ada. Ada. Banyak. Ada. Nih. Ada nih. Buset. Sekarang begini Munadi. Lu tahu kita hidup sebagai preman, ya kan? Malam, mabok, judi gak ada kita. Iya. Cuman berhubung sekarang mah banyak aja. Ya, polisi di mana-mana, banyak kamera. Ya, CCTV di mana-mana. Bahaya. Sekarang begini, lu kan tahu, gua punya kawan, hah? Oh yang namanya Juragan Samsudin. Oh, Juragan Samsudin kepala desa. Betul, kepala desa di daerah Majalengka. Siapa yang kenal Samsudin? Kepala desa. Nah, ini hari, hah? Niat gua mau ke sono, mau ke rumah Juragan Samsudin. Ya, tapi sebelum berangkat tuh tau sendiri, hah? Kita mah preman. Iya. Takutnya di perjalanan usah kita ketemu lawan, usah kita. Oh iya. Hah? Ini hari gua pengen tenaga lu. Iya, gua khawatir. Hah? Malu. Ah. Mulai. Sekarang begini. Kita nggak usah lama-lama di bentengan. Mulai Samsudin. Iya. Ayo ini ayo berangkat. Ayo. Jalan. Duluan. Gua ini dari belakang. Ya ini ayo berangkat dulu Juragan Samsudin. Thank you. Enggak nyampe, nyampe. Saya yang bernama Wesi. Asal dari Medan. Saya bekerja 10 tahun di rumah Juragan Samsudin. Oh, udah. Lemah. Lagi. Juragan Samsudin, juragan paling kaya di Majalengka. Paling kaya. Oh, mobil 10, bemo 4, 4 bemo. Hah? Apa? Au. Saya ini sebenarnya punya saudara lain-lain. Ada Bapak Ayi Bewok, ada Cang Ente, katanya kata teman saya mah, saya 7 turunan kagak habis-habis duitnya. Turunan 6, bapaknya cuma beca. Saya yang menguasai rumah ini, yang ngepel, nyapu, pokoknya sampai beresin makan. Cuman gaji awi kecil, sebulan 7.000, 770. Alhamdulillah. Kalau ada mah apa lagi? Awinya, wah, nah, alhamdulillah. Cuma awi digaji telat dibayar 3 kali hari, pagi, siang, sore, pagi, siang, sore. Isi. Katanya mau naik gaji dari 7 miliar, 7 M. Kenapa lu? Enggaknya. Sulit diungkapkan dengan kata-kata. Ininya apa nih? Tadi ngecaplak aja ngomongin saya ya. Oh, berarti ngomongin. Coba kemari. Hah? Ada tuh kemari dari sono ke sini. Tadi aku kemari mah kemari dapur. Kemari buat mana? Itu yang dari sono ke sini apa namanya? Oh, Kabir. Ya, Iya. coba sini. Lu di sini tugasnya kerja, ya? Iya. Bentar lagi nih, laki gua mau colong lurah. Masa jabatan udah habis. Iya. Nah, lu harus bisa sosial sama warga, biar bisa nyolong laki gua. Laki gua jawara, duitnya banyak. Nih, pokoknya ada janda lewat kasih, ada yatim lewat kasih. Tapi gaji aku nggak naik-naik ya? Apanya? Gaji? Udah, lu mah namanya orang dalam. Iya, jangan suka cerita sama orang. Yang penting Mama Haji kan naik jabatannya. Iya. Pokoknya tenang, ntar lagi mau puasa. Ikan, bandeng, beras, apa semua bakal kita kasihin. Siapa tahu tadi mau sama kita. Iya. Tapi ya. Kenapa? Gaji naik kan ya? Apa naik? Naik. Udah tenang, pokoknya lu mau buat gaji sebulan 30 hari. Mana mau? Sebulan 30 hari kemana lagi? Bener nggak? Sebulan 30 hari. Mana? Duitnya, mulai harus kurangin sebulan. Udah, nih begini. Iya. Lu kan pembantu. Iya. Tugas lu ngepel, nyapu, beres-beres itu tanaman dia. Ya. Bentar lagi gua pulang. Ya. Dia pengen istirahat apa? Iya, lu kerja yang benar. Kalau bisa mah pintar sama orang-orang ya, lu dukung laki gua. Iya. Pokoknya ntar celengan gua emas, cincin, apa, rantai itu gua jual-jual buat laki gua. Iya. Boleh. Jangan salah pilih tuh. Apa ya? Apa? Udah tenang, ntar cuma gua kasih tahu kan. Coba lu ini dah. Coba bagaimana tuh kalau umpamanya tetangga, lu promosiin laki gua. Oh, iya. Waalaikumsalam. Papi. Ini nih. Ayo kan lagi damai nih sama pembantu kita biar supaya warga apa nggak dosa. Ya, pokoknya udah tenang, terair dulu. Iya, ayo kan punya suami tuh, coba jonggrong ada bener kagak nih, udah ganteng, cakep banget nih, siapa lagi? Bahkan dari luar udah pantes ini mas. Wih, Iya Jan. Kenapa Wih? Lapar jangan kan? Saya liatin ngedumel aja dari tadi. Hah? Iya jangan. Wih, kamu tahu? Kamu ngikut saya sudah puluhan tahun di sini. Iya jangan. Tiap bulan kamu saya gaji, masih ada yang kurang. Makan gaji nggak enak jangan kan? Makan nasi. Makan nasi. Tiap hari kamu makan nasi putih di rumah saya. Nah, kamu kenal daging yang bisa dikutip di rumah saya. Masih kurang ya. Emangnya makan bundok? Kamu tahu ya? Iya kan? Kepala saya lagi puyeng. Hah? Saya sebagai kepala desa Majalengka, jabatan saya sudah habis. Sebentar lagi saya akan mencalonkan. Nah, sekarang saya mau nanya sama kamu. Ya. Kamu punya saudara? Punya. Ada. Saudara? Saudara ada berapa? 2.000, 5M. 5.000 bayangin 50. Masih ada semua? Ada. Yang penting mah. Ya. Apa itu? Itu apa itu tangan begini-begini? Ini hati nggak ini? Ya. Jadi apa duit? Duit. Oh duit. Jadi begini. Nah, lu kasih tahu semua saudara-saudara gua lu. Ya, lu ajak. Bentar lagi gua akan mencalonkan kepala desa. Ya. Ini yang penting bapak lu tenang aja. Iya, yang penting mah lu tenang aja. Apa nih? Itu oh ini duit lagi aja. Tenang masalahnya. Gua lagi gagal. Oh, lagi gagal. Ya ini mau ini. Oh, masalah duit. Nih, jadi begini. Wih, ya kan? Ngomong-ngomong, gua mau nanya dulu nih. Si Rojali kagak kelihatan kemana aja tuh? Biasanya mah ini wae datang ini makan kopi. Biasanya saban hari dia suka datang ke rumah gua. Iya dong, kan datang kopi. Minta kopi, minta rokok. Udah 3 hari udah kelihatan gua datang itu. Makan ya, makan, minum kopi. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa itu? Weh, Rojali, kemana aja lu? Gimana juragan? Biasa juragan, kita tahu sendiri, namanya orang kampung, ya. Biasa main pasar. Lu biasanya saban hari datang ke rumah gua. Betul. Kadang-kadang juragan kopi, rokok, makan lu di rumah. Ini udah 3 hari lu udah kelihatan. Dulu orang mah saya mau salaman dulu. Nih emang gini. Sehat. Apa tuh? Namanya sehat. Salaman tuh salaman. Ada maunya. Weh. Roman-romannya ada maunya nih si Roja. Kebetulan lu datang. Ya, Ya. gua lagi arep-arep. Oh, ada apa gerangan? Perlu tahu, Hah? Jabatan gua sebagai kepala desa Majalengka sudah habis. Oh, jabatan sebagai kepala desa ya sudah habis. Sudah habis, sudah. Terus? Jadi gua rencana ingin mencalonkan kembali sebagai kepala desa Majalengka. Oh, nyalon lagi. Nyalon lagi. Jadi kebetulan lu datang ke sini, Ya. gua mau minta bantuan sama lu. Oh, tenang. Saya dan bulan Menali siap. Nah, jadi tim ses. Gua tenangnya, halus itu mah masalah ini sama Rojali. Siapa tahu berapa lagi gua naik gitu. Wow, kita ngomongin aja. Kalau andai kata juragan jadi, kira-kira bisa saya pegang pasar di wilayah Majalengka. Itu bisa diatur, ya. Ya, bisa diatur. Jadi begini, jadi permasalahannya nih, Roja. Kenapa? Ada masalah? Ini kepala gua pusing. Ini pusing lantaran apa? Lantaran gua mau mencalonkan kepala desa Majalengka, ini ada kandidat baru. Oh. Yang tempo hari tahun lalu tuh kalah. Siapa? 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 Gua inget gua meja kayak Baharudin namanya. Oh, si Baharudin. Itu benar yang tempo hari tahun lalu itu. Oh, yang waktu itu lawan juragan. Betul. Yang dia kalah. Betul. Ya, kemarin aja kalah, kita yang lawan lagi. Ya. Jadi gua khawatir nih. Gua khawatir nanti suara gua dikit yang dia yang menang. Makanya gua percaya sama lu nih, Roja. Hah? Yang enak kita ngobrol-ngobrol sambil ngopi ya sebentar. Betul. Awe, ya Tahu sih. Lu di belakang aja, ya. Lu atur taman kendaraan gua lu bikin, ya. Lu bikinin kopi buat si Rojali. Ya, bikin dua. Ya, silakan Awe. Kita ngopi dulu. Iya. Ibu lagi kemarin. Iya. Iya, orang-orang banyak. Terang. Ini udah enak banget, luar biasa itu. Hah? Mantap ya. Mantap. Mantap, mantap. Rojali. Jadi gimana? Jadi begini Rojali. Ya. Ya. Gua semua serahkan kepada lu untuk mencari suara terbaik. Ya. Jadi lu sebagai tim sukses ya, untuk mencalonkan sebagai Kepala desa lagi. Waduh, udah tenang. Ya. Serahin sama Rojali. Hah? Jadi gua serahin. Urusan begitu mah. Yang jelas begini, dan Juragan kan tahu. Betul. Ketika bicara pemilihan, ya sekarang mah udah masalah lumrah. Ya, dalam arti kata begini, ya setiap masyarakat kalau ada duit pasti coblos. Oh. Lah iya, kan begitu. Gua tahu. Tapi maksud lu duit. Duit. Kalau kayak kenapa duit? Oh gimana? Iya. Hah? Masalah duit gua udah siap. Oh, duit udah siapkan? Udah gua. Oh iya. Terus? Gua panggil Mami, Mi, sebentar. Saya lagi promosi sama tetangga. Jadi begini. Jadi Papi sudah serahkan segalanya sama Rojali untuk persiapan kampanye dan pemilihan calon kepala desa. Jadi Papi ini mengenalkan. Jadi ini tolong ambilkan uang Papi di lemari sama berikut bendera partai. Oh, yang kemarin baru dicairin Yang itu. kemarin Papi sudah siapkan itu. Iya. Tunggu ya, saya mau ambil bendera. Oh iya. Jadi bagaimana? Hah? Itu ya, itu. Jadi semuanya buat serahkan. Ini ngomong-ngomong, benderanya warna apa dan nomor berapa? Nah, Hah? jadi gua pakai bendera partai warna merah. Oh, bendera warna merah. Warna merah. Ini dia. Jadi ini partai gua itu, ya. Partai gua warna merah. Ya. Nomor? Nomor 1. Waduh. Ya. Nomor 1. Wah, elah. Coba aja nomor 1. Udah nih, buat masak nih ya. Nomor 1. Jangan lupa, iya. Oke, Mas. Nomor 1. Ah, terus bagaimana? Jadi begini loh. Iya. Lu atur semuanya dan gua udah siap. Enggak, kalau masalah itu mah intinya begini, saya bilang tadi, yang masyarakat beres. Baik, gua percaya sama lu. Lu banyak kawan, lu banyak temen, lu banyak saudara. Nih, sekarang begini, menarik. Saudara lu ada berapa? Banyak saudara lu. Ini dari ujung kulon Hah? sampai ujung wetan. Hah? Saudara saya semua. Oh, saudara lu. Saya mah ada di tengah-tengah. Oh, saudara. Udah suara tuh, suara. Suaranya banyak. Udah pokoknya nih saudara cantik tetangga. Iya, tenang aja. Iya, tenang aja. Aduh, ini udah dapet nih dari mulai suaranya keluarganya. Udah pokoknya kita puasa beras-beras ada. Rojali, Oh iya. ini gua udah siap. Ya. Gua udah siapin Hah? 10 juta. Oh. Udah tenang. 10 juta, ya. Jadi gua atur. Gua tinggal nunggu kabar dari lu. Wah, tenang pokoknya. Serahin sama Rojali itu mah. Udah jangan berisik-berisik itu mah ya buat masak. Jangan sama gua, udah jadi pimpinan. Jadi lu kantongin tuh. Iya, udah tenang halus itu mah. Gua tunggu kabar dari lu. Ya. Ini hari kalau gua udah tenang, lantaran lu datang ke rumah gua. Tiba melawan si Bahar, halus itu mah. Dia kemarin kalah, di kan menang. Hah? Baik. Ya, udah, ya siap. Lu jangan lama-lama. Saya mau salam, saya berangkat. Aja, gua mau berangkat. Ya. Kemari. Ya, ya, berangkat. Ayo, kita berangkat. Ya. Ya, Ya, kita berangkat mulai. Ya, ya. Alhamdulillah. Ya. Kedatangan Rojali jadi papi agak tenang. Iya, Gitu ya. mudah-mudahan aja masa pada ngedukung kita ini ya. Betul. Kita jangan lama-lama. Udah kita jangan lama-lama. Udah, kita istirahat nih. Ya. Langsung kita masuk aja nih. Ya. Iya. di dusun Kertajati. Ya, adanya Raisa menjadi keamanan kampung bukan seorang diri mantan beserta kawan. Ingatkan Raisa mempunyai saudara yang bernama Baharudin. Dengar kabar dia orang mau mencalonkan diri sebagai kepala desa. Benar tidaknya ini menjadi bahan pikiran saya sepanjang hari. Ah, daripada saya tidak menemukan jawaban, bagaimana kalau lebih baik? Saya tanya langsung kepada Baharudin. Baik, satu ingatan dua pikiran. Belum lagi kawan Rudi pada kawannya. Adanya Raisa di balik kesenian olahraga barang sementara. Cukup tidak berat badan Raisa kena keringat. Baik di hari panggil kawannya. Malu. Ya. Iya bang. Sini, gue mau berunding sama lu. Hah? Lu kan tahu saudara gue yang bernama Baharudin. Iya. Dengar kabar dia orang mau mencalonkan diri. Oh, mau nyalonin. Jadi apa kira-kira? Kepala desa. Oh, jadi kepala desa. Bagaimana kalau ini hari? Ya. Kita datang di rumahnya. Kapan hari bang? Sekarang, tapi Ah. sebelum kita berangkat, Ya. barang mesin kita mesti panasin. Oh, mesti dipanasin. Mesti dites. Mesti dites. Oh, begitu. Apa waktu bang? Ayo, sekarang. Bin, hari ini gue seneng banget. Biasanya gue perang kalau main jadi orang gila. Ini hari gue jadi orang kaya. Gue pakai jas. Biasanya celana bolong gue pakai. Hah? Belum makan. Ya, ini orang kemana nyautnya? Apaan? Sendiri. Ya, tetep aja orang kupingnya. Aja. Apa? Hah? Ban ban ban. Ban. Buset. B, mau kenalin diri dulu gue ya. Ya, Baharudin saya punya nama. Yang boleh dikatakan asli orang Majalengka. Ini hari tahun sekarang ini, tahun ini pengen nyalonin lagi sebagai ketua Balai Desa Majalengka. Cuman Bin, pikiran pusing banget. Sokongan belum ada, dukungan belum ada, kemana-mana juga susah. Ada yang satu si Raisen sampai wajah ini belum datang. Biasanya nih Bin nih, dulu waktu lagi mau nyalonin jadi RT, biasanya tuh ada orang kaya tuh, namanya Nasarudin. Dulu sampai jual kambing dia mendukung saya. Iya. Sama Baron biasanya ngasih. Biasanya bukan. Baron kenapa? Baron orang gede tinggi. Iya, kalau udah kecil kecil. Mana dia orangnya? Dan, hah? Tahu ini orang. Dia mau meja, tiga meja kayaknya. Duh, apa wayang ini pusing gitu? Duit belum banyak. Cuman ini bini kemana ini? Mama, Mama. Iya Papa. Nah. Sini Bang. Iya ada apa Papa? Hah? Iya Papa. Jadi begini Mama. Iya. Mama tahun ini harus dukung Papa. Oh pasti. Tahun-tahun yang lalu Papa selalu kalah sama yang namanya Samsudin. Iya. Tahun ini Samsudin nyalonin lagi calon berat buat Papa. Tapi harus kalah lagi Pak dia Pak. Hari gua tahun ini harus kalah. Iya Papa harus menang ya. Wah, betul. Papa harus semangat. Semangat. Kan semalam aja Papa semangat Mama. Ih, jangan bohongin Papa. Iya, ntar baru langsung. Jadi gini Mak. Iya Pak. Kan kalau ngaji banyak tuh ibu pengajian. Iya. Nah, Mama bilang itu biar mendukung Papa. Oh tenang Pak. Bukan Ya. Teman-teman Mama yang suka di mall-mall belanja-belanja. Terus? Udah tenang aja pokoknya Mama dukung selalu. Ntar kalau kurang, kan Mama dapat bagian tuh 7 hektar. Udah kenapa jual? 7 hektar ini siapa itu? Nggak tahu. Nggak pusing. Cuma nih yang jadi pertanyaan Papa satu. Iya Pak. Ini adek Papa satu si Raisa. Iya. Dia katanya menjadi tim sukses Papa. Sampai wayang ini belum datang. Belum datang. Iya. Emang Papa udah bilangin? Dari telepon Papa. Oh udah telepon. Iya itu yang ini. WhatsApp. Oh. Terus ini belum datang juga? Belum datang. Jadi Mama gimana? Coba hubungi. Coba hubungi dulu ya. Hubungi dulu. Iya dulu. Pusing sih kalau begini. Duit banyak yang dukung belum ada. Omsetnya. Ya. Hah? Kemana? Halo? Iya. Lagi di mana emang ini abang? Lagi di jalan? Oh iya. Iya. Yo, assalamualaikum. Oh di jalan? Iya di jalan. Jadi begini. Iya Pak. Nanti kalau ke si Raisa. Iya harus. Harus menang kalau Iya. Saudara Papa kan banyak Pak. Bukan Raisa doang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayak Baru dijual udah datang. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, oke. Raisa, Pak. Masya Allah. Sehat, Pak. Alhamdulillah. Ini siapa? Kawan saya. Putih apa? Jadi begini Raisa. Iya. Yang boleh dikatakan katanya lu sebagai adik gua yang menjadi tim gua. Untuk menjadi kepala desa di daerah Majalengka. Bagaimana? Nah, makanya Bang, udah seminggu yang lalu saya dengar kabar bahwa abang mau nyalonin kepala desa. Iya. Makanya itu saya mau tanya sama abang datang kemari. Benar apa enggak? Wah, benar. Nih, kawan saya. Saudaranya banyak. Banyak. Mau lu bantu abang gua? Udah pasti mau. Oh, banyak saudaranya. Di kulon ada, di wetan ada. Ada 700. 700. Banyak. Wah, Ya. Bang Bahar nggak usah khawatir. Ah. Nih, Raisa. Bakal bela, bakal bantu abang. Biar kata kaki dari kepala-kepala dari kaki. Mati-matian bela abang. Abang percaya sama lu, San. Pokoknya abang kasih kepercayaan sama lu biar cari dukungan yang banyak biar tahun ini Oh, abang tenang. menang. Masalah dukungan mah. Nah, Selain sama Raisa dan kawan. Ini ngomong-ngomong belum ngopi ini. Belum ngopi. Mama pengen ngopi, iya. Iya. Bagaimana ini? Iya. Ngopi, jangan pakai gula. Mau kopinya kopi apa? Kapal selam, kapal terbang? Kopi tak kedip. Habis minum kopi kedip-kedip mata jadi terang. Oh. Iya, nanti dulu ya. Udah tenang, pokoknya kopinya enak deh, sedap. Obat apa untuk kopinya? Udah tenang, jangan diaduk ya. Makanya Iya, siap. Siap. Masih mau. Biru. Biru. Nomor Nomor 2. Nomor 2 bendera biru nomor 2. Baharudin. Baharudin. Jangan lupa mengambil. Jadi Reza, pokoknya abang percaya sama Reza. Gimana caranya, yang penting secara baik. Ya. Waduh, nih lu pegang satu. Gua teker dulu. Harus cari masa yang banyak ya. Nah, betul, harus. Nah, Nomor 2 Baharudin. Kelama. Baca bakal saya jadi lautan biru. Nah, cakep, cakep, cakep. Ya udah bang, kalau Cakep nama. Ah, Ya, oke. Iya. Papa, itu duit mama atau apa itu? Duit papa. Duit papa ini. Ah. Cuman si Neng kemana ini? Ada licik datang ini. Oh, Neng ada. Ada. Oh. Tempo hari saya dengar kabar katanya ngekos di Jogja. Tempo hari ngekos, cuman udah pulang ke rumah. Oh, Iya. Iya, sini Neng. Oh. Nong. Salim Neng. Aduh, udah gede. Udah lulus. Itu apa S apa itu namanya gua nggak ngerti itu S cendol apa S apa dah tuh? Es banyak sih, es serius, es cendol, es solo. Iya itu yang orang katanya pada pergi-pergi begitu tuh pada belajar apa S apa itu namanya? S1. Oh iya, Lu masa kagak pernah makan bangku sekolah jadi kagak tahu. kan abang tahu sendiri. Raisa. Pengen S3, S2, baru S1 kalau kita. Lu yang ditangkap. Neng harus dukung papa ya. Saudara ayah semua, ayah dukung babe. Teman-teman yang di kuliahan sama sekolahan, kalian kasih apa? Abang Tetangga udah ayah bilangin semua, udah Wis bilangin semuanya. Nah, itu anak yang berbakti. Kan babe ayah mau calon. Jadi begini, Mak. Ini buat mama. Nah, ini buat mama. Iya, nanti ini pergi mama. Oh iya. Biar papa menang. Ya siap papa. Nah, ini. Oh iya. Ini buat gue. Bagaimana caranya? Yang penting jalur. Oh tenang, Jangan pakai jalur dia. tenang. Selain sama Reza. Nih, sama ampun juga. Alhamdulillah, lu pegang dulu nih. Neng, kawan beli main. Ah, sampai ini ya. Iya. Sebentar ini, kok biru-biru? Kemungkinan nanti. Papa, sini papa. Papa sini. Ini duit kurang papa. Ini pendukung kita banyak tuh Pak, biru-biru Pak. Ini kalau itu udah banyak. Tapi belum ini. Oh, banyak kayaknya bapak ini. Banyak kayak. Mana tadi? Mana lagi belum. Oh, pendukung blau. Kirain pendukung kita ini. Oh, mahal. Oh, non. Ya. Kalau gitu saya nggak boleh lama-lama di rumah tangga om. Ya. Saya mau safari di bendera. Nah, berangkat. Nah, Saya mau berangkat. siap. Ayo, kita berangkat. Iya. Om, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mama, Iya papa. si Reza sama kawannya sudah berangkat. Iya. Buat nyari dukungan, biar mendukung papa jadi kepala desa di Majalengka. Iya. Nah, mama juga harus dukung papa. Oh tenang papa. Iya, mama tetap pengajian. Udah tenang mama sakit. Ya, nyari papa datang. Oh iya. Mau istirahat. Iya papa istirahat. Mama udah masak. Mama baru mau belanja. Oh, Kan belanja. tukang sayuran lewat. Baru nggak ada di tukang sayuran yang lewat aja. Ya. Udah papa istirahat. Iya. Ntar mama masak kalau udah matang, itu mama kasih. Mama ini. Ini Iya. mama belanja ini. Iya. Mama nungguin tukang sayuran dulu ya. Iya ya. Luis, Iya, dengerin kan kalau ada tukang sayuran lewat, kan bilang mama ya. iya, Iya, mama mau ke dalam dulu ya. Iya. Iya. Saya keliling dari kampung ke kampung Majalengka. Ini saya banyak saya begini. Ada saya bayang. Ya. Ya apa? Dia yang beli, jadi ganti ini. Ya, saya nggak pulang. Ya, karena waktu yang pagi saya ke kampung dulu dah. Ya, iya Bang. Abang nggak beli? Loh, nanya doang, nanya doang. Kita mau disana. Karena waktu masih pagi saya ke kampung dulu. Kita ke kampung tetangga sebelah. Ya ada, jadi kita ada di sono. Kita berangkat dulu dah. Ya. Sayur, sayur, Bang, beli sayur Bang, begininya. Ada Bang bisa. Bisa ngasih satu doang Bang, satu sisi. Nggak jadi, ya, gua mah nanya doang. Ya kita mau keren sama Bang, sayur, sayur. Bang, beli ayam Bang. Sayur. Ini nggak ada yang beli ini. Sayur. Sayur. Bang, sayur Bang. Bang. Saya beri putus Sayur. Sayur. Bang, sayur Bang. Bang. Aduh, Bang. Sayur. Sayur. Mana ini pokoknya ya kalau Ya ini kamu pada kemana ini dari desa kita ya? Ya, Pak. Ah, saya masih. Alhamdulillah, jadi pada kemana? Ayo, Pak. Tunggu gue ya. Aduh. Dari tadi saya tungguin, Bang. Ya, kita udah berdiri di kampung nih, Pak. Sayur apa, Bang? Ada sayur bayam, sosis. Bang, sayur, Bang. Ya, Po. Alhamdulillah lah, dia berdua. Bang. Ya, Po. Ini sayur kangkungnya berapa nih? 8.000, Po. 8.000? Iya. Biasanya kan 5.000, Bang. 8.000, Po. Kita beli 7.000. Ada, bayar. Nih, Sosis. saya dulu makan, saya duluan lah, tuh. Iya. Saya dulu. Ini goceng ya. Ini, sini, sini. Ini kan 5.000. Iya. Ini apa ini? Apa? Bayar ya? Oh, 5.000. Ini buat sesi ya? Iya, sesi mah ada, bayar. Sesi nggak ada yang sesi? Sesi kali 5.000. 5.000. Iya. Jadinya. Kemudian 8.000 jadi 13. Iya. Di sana nggak tahu. Mana ini ada ini. Itu. Ini mau 7.000. Bang, bang. Ya. Udah ada, ini semua saya borong aja ya. Mas, alhamdulillah boleh. Iya benar kok. Ini udah semua, Iya. semua, semua. Ribet. Saya juga mau belanja, enak aja main borong-borong aja. Saya kurang kalau segini doang. Makan saya banyak. Saya di pasar mau belanja. Udah, ini saya jangan cerita doang, yang mau. Saya udah saya borong, udah saya borong semua. Udah saya borong. Udah saya borong. Kata dia, ntar istri abang mau dibeli emas. Tahu nggak itu? 35.000. Iya, kalau saya maka saya punya 1 juta 1. Lu jangan suka ngejelek-jelekin gua ya. Iya, dia kasihan. Dia tukang sayuran. Jangan dibeli emas yang 35.000. Siapa bilang gua beli emas 35.000? Jangan sekata-kata lu ya. Emang gua nggak tahu itu. Cincin lu itu apa? Ini lagi gua ini yang beli. Udah. Aduh, habis lah. Ini dagangan gua gimana seperti ini, kok? Hah? Lu duluan yang pengen borong kali ya. Iya. Orang apa? Sayuran abang-abangan begini. Dagangan lagi aja, gitu lah. Aduh, dagangan habis semuanya habis, dia pada nyalain gue yang pada bonyok. Udah lah, gue pindah ke kampung sebelah aja ya, Bang ya. Ya, ya kali aja jadi kiblat sama mama ya. Aduh. Kita mengapi dulu dah dagangan kita biar kita bisa datang sebelah, kita jual. Nah, ya kita tarik sama Bang. Ya, aduh, mana semua lagi. Aduh. Ya, gua malas amat, dan sayur ini daripada nyalon ini gue bermusuh. Ya, Bang, ya, saya tinggal dulu, Bang, ya. Ayo, Bang. Bang, ya, tinggal dulu lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Kiai Abbas Mustafa dari Majalengka atau biasa disebut Kiai Abbas. Sebagai tokoh agama, saya sering jadi imam di masjid-masjid dan juga dapat undangan tasyakuran. Alhamdulillah, ini hari saya dapat undangan tasyakuran dari kampung sebelah. Berhubung acara habis zuhur, ini hari saya berangkat pelan-pelan. Mudah-mudahan sampai dengan selamat. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Kita udah keliling-keliling kampung. Udah beres, Bang. Iya. Kebetulan kampung sebelah sana belum. Hah? Jangan lupa Iya. Nah. Pandangan biru Oh, iya. nomor 2. Oh, pojokan nomor 2. Nomor 2. Bang, Bang, nomor 2. nomor 1. Lupa. Ada yang tadi. Satu nih. Iya. No, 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 no. No, no. Eh, nah, oh. Lo kan kawan gua. Oh, Jangan lupa nomor 2. Jangan lupa ya. Nomor 2. Bapak Mahmud nomor 2. Pak Harudin. Pak Harudin. Pak Harudin. Merah, merah, jangan lupa. Udah tenang, halus gimana? Jangan pilih yang lain. Pilih nomor 2. Orang kaya. Ayo. Wah. Nah, lo aja mumpung nih. Pedagang apa sebenarnya? Mari bang. Beli, Bang. Nih, mari. Ini, Bang. Udah dia lagi. Saya ini saya bukan demam-demam apa. Tadi lu udah ajak Amili, amili. sama bocah. Apa depannya nih? Aja, aja. Orang begini, Bang. Ya. Ini udah pada supporter bang. Oh, eh. Bang, bang, bang. Waduh, ini ngomong-ngomong. Weh, weh, weh. Gua duluan, layanin gua duluan. Ya. Weh. Ini kamu. Iya. Eh, nah, ini bakal kebolong semua. Kasih berapa Udah kasih halus itu mah. Kasih berapa? Goceng. Goceng berapa goceng? Makan lah, apa mana? Ya. Nih, ini bakal gue borong semua. Ah, ya. Sip. Atau ini ke depan. Yang penting, iya, ingat ya. Ya. Nah, ayo Pak, Pak, nomor 1. Nomor berapa? Nomor berapa? Apa namanya? Samsudin. Samsudin. Samsudin nomor 1. Ah, Iya, Bang. Di rumah banyak keluarga. Iya, Bang. Ini gua borong semua. Borong, Bang. Kalau tadi duitnya, mari. Jangan Iya. Hah? Yang penting Kita lagi nomor sekolah pilih nomor 2. Pak Harudin. Iya. Itu ya. Bang, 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 sini. Lu kagak usah diiku, nih. Si gua dibayar udah. Ya ilah halus. Bicara bang. Banyak tuh, banyak. Lebih banyak. Ayo semua. Ya. Aku bayar nggak? Nah, lu. Siapa? Hah? Sama. Hah? Gua tanya siapa nama lu? Munari. Lu tahu siapa kita? Ayo, Ari. Ari. Ini manusia belum kenal siapa gua. Eh, saudara. Iya, Lu pengen tahu gua? Nih, Rojali. Rojali. Megang bendera merah sebagai apa lu? Gua tim ses dari Juragan Samsudin. Lu siapa? Berani datang ke wilayah gua? Enggak 2, enggak 3 ini Raisan. Tim suksesnya daripada Baharudin. Itu tim sesnya Baharudin. Sukses kemarin aja kalah. Halus pokoknya halus. Eh, saudara. Lu timnya Baharudin. Bilangin sama si Baharudin. Ah, beliau udah kemarin aja dia kalah. Hah? Mau melawan Juragan. Boleh jadi tidak paling jauh sebab ada 3 pemilihan. Cari lah. Tapi tahun ini belum tentu. Yang jelas ini hari di kampung wilayah Majalengka memewahi. Hah? Apa? Ih, lu mau merahin? Jadi lah. Eh, apa aku punya urusan lu? Hah? Eh, saudara, Ada apa? boleh gua angkat kaki nih dan mulai hari. Apa? Lu suruh gua angkat kaki? Eh, hah? Gua minta nih sama lu. Apanya di tempat tangan? Daerah ini gua mau jadi lautan biru. Sembarangan lu. Hah? Udah jelas, ini bakal gua bikin jauh di lautan merah. Nomor 1, Samsudin. Biru. Merah. Biru. Gua kata merah. Wah. Hah? Pakai aja berat gini. Nggak apa-apa. Dikit lagi, Bang. Tenang, dikit lagi. Dikit lagi apa? Lagi potong. Minggir, Bang. Biar Raisannya lebih. Ah, Raisan. Laku doang pada ini. Kan abang udah bilang, Bang Rojali. Rojali. Mana pakai si Rojali? Iya. Eh, Iya, saudara. iya. Siapa? Nih, Baharudin. Oh, Calon terkuat dari Samsudin. Saya bertanya, Anda siapa? Lu pengen tahu gua? Iya. Nih, Rojali, tim sukses Samsudin. Oh, jadi Rojali tim suksesnya Samsudin. Entar dulu. Nafsu banget. Saya bertanya, jadi begini jalannya Samsudin. Nyuruh orang tim suksesnya dengan jalan kekerasan. Pantas tiap tahun dia menang. Eh, gua bukan masalah kekerasan. Iya. Yang jelas, lu, tim ses lu, udah ngajak-ngajak wilayah gua. Udah jelas ini kamu mau ke gua merahin. Hah? Apa dia mau biruin? Hah? Kalau urusan biru sama merah, merah Samsudin, biru ini Baharudin. Saudara saya belum kalah. Belum kalah saya. Oke, lu makan doang banyak, mulai kalah. Urusan kamu ntar saya bayar. Iya, saya bayar yang buat ini. Jadi begitu, Bang. Jangan pakai jalan kekerasan. Kalau jalan kekerasan, pasti Samsudin menang terus. Jadi Samsudin nyuruh abang pakai jalan begini. Eh, Enggak bagus, Pak. nggak bisa begitu. Iya. Gua asal lu tahu. Hah? Di mana-mana. Hah? Bicara politik mah tergantung orangnya. Hah? Siapa yang buat duitnya dia bakal menang. Betul. Kalau urusan bicara politik, Pak, politik itu bagi orang yang ngerti. Abang cuma ngandelin otot, enggak bagus, Pak. Jadi antara otak, urut dan pikiran harus sinergi. Enggak pakai jalan begitu, Pak. Eh, Ya. Baharudin, lebih baik lu mundur jadi kandidat. Udah jelas nih, Juragan Samsudin mau nyalon lagi. Apa? Hah? Bentar dulu. Jadi bagaimana saya harus mundur? Ya udah jelas. Mau bagaimana caranya saya nggak bakal mundur. Abang pakai jalan kekerasan pun saya nggak bakal mundur. Oh, bedanya. Iya. Eh, Bang, Iya. gua kasih kesempatan sekali lagi. Daripada lu ngambur-ngamburin duit, belum tentu menang. Mendingan lu beli bebek. Hah? Mendingan lu ternak bebek. Tahuan. Maksudnya? Hah? Maksudnya? Ya, maksud gua lu beli duit kampanye lu beli bebek aja. Wah. Nggak urusan lu nyala-nyala. Orangnya Samsudin emang kalau berbicara nggak pakai otak. Mulut berbicara apa adanya. Mulut bau apa lagi kentutnya? Itu dia. Bang, tolong abang bilang ke Pak Samsudin. Jangan pakai begini caranya, Bang. Nggak bagus. Oh, gua suruh ngomong ke Samsudin. Iya. Malu nih. Rojali, pantang buat laporan gerakan. Oh jadi malu. Ini hari bakal gua ke lautan merah nih. Bukan begitu gerakan. Hah? Saya lagi kampanye mau suara gerakan. Namun dihalang-halangin sama semua orang. Kenapa lu katakan lain? Hah? Udah saya bilang, ini saya bakal jadi laut merah. Hah? Dia belum tahu siapa abang. Betul. Pak Samsudin. Jadi begini, abang menyuruh anak buah dengan jalan kekerasan. Kampanye ini harusnya dengan jalan yang positif. Ini namanya pertandingan, kompetisi. Mau yang kalah, mau yang menang, harus terima. Tahun-tahun lalu saya terima, saya kalah. Dengarkan. Gua nyuruh si Rojali untuk mencari suara, bukan untuk berkelahi. Si Rojali baru berkelahi sama tim suksesnya. Paham? Ya. Jadi, lu Bang, tahun lalu calon lu juga kalah. Betul. Ini hari lu menjadi calon lagi. Ya. Ya, lu berarti masih penasaran. Kalau urusan penasaran itu sudah hal biasa. Setiap pertandingan ataupun kompetisi, menang atau kalah, itu harus terima dengan lapang dada. Tapi kalau abang jalannya begini terus, kekerasan, main sana, main situ sini, oh jadi begini abang kemenangannya. Itu hal yang sudah biasa dalam Boleh permainan. jadi tahun yang lalu menang. Wah, Begini rupanya. nah. Karena itu adalah hal yang terbiasa. Jadi begini, Pak Samsudin. Ya, paham. Saya katakan, Bang, kalaupun abang menang dengan cara kotor seperti ini, percuma, Bang. Warga pun nanti akan menilai. Begitu, Bang. Baik. Ya, Jadi nanti kita tentukan di saat pemilihan. begitu. Betul. Saya siap. Oke. Iya. Baik. Ya sekarang gini aja, Bang. Saya nggak mau tahu. Panggil anak buah abang yang namanya Rojali. Baik. Rojali. Sama sama saya. Ya. Mari Rojali. Hah? Kenapa, Kak? Jadi begini. Ya. Saya hari gua manggil lu, ya, untuk mencari suara. Betul. Tapi ternyata terjadi kegaduhan di lapangan. Yang jelas begini. Ketika saya orasi, saya bilang nih kepada masyarakat, pilih nomor 1 warna merah. Betul. Tim ses dia di ujungnya ada kacau. Padahal saya bilang ini wilayah saya luas. Apa salah saya? Rojali, lu jangan mengada-ada. Lu duluan yang mengatakan bahwa daerah Majalengka lu jadi warna merah. Udah jelas. Iya. Nah, Juragan Samsudin bakal jadi lagi. Bilang juragan lu, si Bahar. Hah? Udah modalnya buat beli kuyuk, buat beli bebek, ternak aja. Lu bilang itu, Pak, sama juragan lu, Samsudin. Ya. Emang gak ada kenyang-kenyangnya, naik-naik mulu, kagak pernah motor. Lah, udah jelas. Dia mah urusannya sejahtera. Ah, bisa nggak tuh Samsudin turun? Hah? Kalau begini caranya mau turun, jalannya kekerasan. Iya. Dia pilih jalan jalan kotor, nggak bagus. Warga juga nanti mau jadi apa? Betul. Kalau pemimpinnya arogan. Samsudin orang percaya sama dia. Ah, Pak Samsudin saya bilangin sekarang. Walaupun Anda sebagai orang terkaya di Majalengka, kalau jalan seperti ini, busuk Bang, bagi saya. Oh jadi begitu. Iya. Nggak bagus abang pilih jalan seperti ini. Jadi mau lu apa, Bang? Saya nggak mau apa-apa, Bang. Yang penting kita berkompetisi dengan cara yang lain. Kalau abang arogan, wah, saya juga akan bertindak, Bang. Jadi begini Roger. Iya. Apa? Paham. Ya. Untuk permasalahan seperti ini, ya, biarkan mereka yang mengatur. Ketentuannya nanti saat pemilihan. Terus banyak benar. Ya. Terus Begitu. bukan masalah mereka atau siapanya, Bang. Abang sebagai otaknya nih, Bang. Anak buah abang aja seperti itu. Bukan saya. Rojali di dia otaknya. Rojali. Iya. Iya. Permasalahan ini jadi banyak nih. Bagaimana nih, Rojali? Hah? Ini saya gimana ini, Kang? Ayo, saya gimana ini? Begini, urusan sayur kan tadi saya katakan, saya akan bayar semuanya dan saya akan Ganti rugi. Kapan kak? Iya, tenang untuk kapan dan nanti akan saya ganti. Ganti. Iya. Raisa, mana uang? Apa? Iya, buat ganti sayur. Wah, Iya. udah dibagiin separuh. Udah dibagiin separuh. Sekarang lagi. Sekarang begini. Ya kan? Abang dagang sayur orang baik dan abang pun harus pilih pemimpin yang baik. Jangan yang arogan. Biar dia bisa memimpin desa ini dengan cara yang baik. Iya bang. Iya Nih, bang. saya bayar. Makasih ya kan. Terima dengan ikhlas. Iya. Ya, abang jual sayur. Ya. Jadi untuk kerugiannya biar saya kasih. Iya kan. Ya. Makasih ya. Terima kasih ya. Sebentar, Rojali. Gua mau tanya sama lu, itu duit yang kemarin sisanya masih ada kok kagak? Duit. Duit yang kemarin yang gua kasih sama lu. Oh, duit. Buat apaan? Nih, buat ganti rugi tukang sayur. Buset. Hah? Iya. Lu minta ganti rugi? Iya. Buset. Ini sayuran belum pada layu, minta ganti berapa? Coba, Buset. coba ya Raisa. 30 aja, 30 Buset. Bakal gua ganti yang begini mah. Tuh, begitu tuh perlakuannya tuh. Eh, mana gua? Ngapain gua bayar? Hah? Tuh. Bang, begini. Iya. Abang mengaku sebagai orang kaya, mengaku sebagai orang yang punya duit, berkuasa, dan mau memimpin desa ini. Ini ada apa yang ribut-ribut ini? Begini Pak Kiai, Saya dengar dari warga, pemenang ada receh-receh di sini. Ada apa ini? Antara Samsudin dan Bahar. Jadi begini Pak Kiai, Iya. bukan masalah receh, bukan masalah ribut. Ya, Samsudin memilih lagi sebagai kepala desa Majalengka. Betul. Tapi beliau dengan cara yang kotor, ngaku orang kaya, ngaku orang terpandang, punya uang di mana? Tukang sayur di hajar, tidak dibayar. Samsudin, benar itu? Iya, Pak Kiai. Jadi begini Pak Kiai, Astagfirullahaladzim. Saya punya tim sukses. Iya. Saya menyerahkan semua kepada tim sukses untuk menjadi sukses. Terus? Saya dapat laporan dari warga bahwa tim sukses saya dengan tim sukses di sebelah pada bekerja. Makanya saya datang kemari Pak Kiai. Seperti itu Pak Kiai. Astagfirullahaladzim. Jadi begini antara Samsudin dan Bahar ya. Iya. Kita ini sama-sama anak-anak bangsa, apalagi kalian ini calon pemimpin. Dalam merebut hati rakyat bukan begitu caranya. Salah itu. Bagaimana misi-misi depannya untuk rakyat lebih makmur, benar? Betul. Apalagi nanti kita mau menghadapi bulan suci Ramadan, ya. Jangan pada lain ya. Kita jaga desa kita lebih kondusif. Baik Pak Kiai. Sekarang begini, udah pada bayar aja, salaman. Kalau urusan salaman gampang Pak Kiai. Maksudnya? Kalau bagi saya, Iya. pemimpin yang arogan itu nggak pantas untuk memimpin desa Majalengka. Lebih baik dia mundur nyari. Kalau dia memiliki jiwa patriot atau sebagai cowok. Betul begitu Pak. Jadi lu harus penasaran Pak. Tapi begini ya, segala sesuatu Allah yang tentukan. Betul. Jadi kepinang siang beli celana, Gorontalo memancing ikan. Manusia hanya bisa berencana, tapi Allah juga yang tentukan. Betul. Iya. Betul. Saya sudah repot. Kalau sudah menentukan nama yang maha kuasa, saya Maka daripada itu, nanti di pemilihan biar warga yang memilih. Betul. Ya. Yang menang jangan sombong, yang kalah jangan berkecil hati. Masih banyak sesuatu yang bisa bermanfaat buat rakyat, buat masyarakat. Betul? Sekarang saya minta udah pada bayar aja. Para salam dah. Terima kasih Pak Kiai. Baik, baik itu, Oke. Iya. Atas nama Pak Kiai yang Yesus menembus nama Tuhan, saya terima. Ya. Kita pun saling memaafkan. Iya. Bahar, Ya. Begitu nanti. Iya. atas nama Samsudin, saya mohon. Iya. Yang namanya kita bantu kan hanya di hari Lebaran. Kalau bisa setiap hari dengan penuh kesadaran. kalah menang aja ukuran. Lebih baik kita cari tali persaudaraan. Betul? Iya, iya. Masya Allah, tapi ganti. Udah yang sabar dan ikhlas ya. Mudah-mudahan Allah ganti dengan yang berlimpah. Betul? Ya. Baik. Ya. Ya. Demikian tadi.